Awor aki nos ta hisa tambe e aporte finansiero, loke nos ta yama e daggeldvergoeding, dus e ayudo chikitu ku AZV ta duna na e pashèntnan pa nan por kubri gastu vooral di kuminda òf di awa ora nan ta den eksterior, sea si bo a bai Colombia òf sea ku bo a bai Hulanda. Nos tin un kambio pa esei tambe i e aporte finansiero pa Colombia, Kòrsou i Merka ta kambia awor aki. Di loke tabata ántes 15 dòler, awor aki e ta bai bira 25 dòler pa dia pa e pashènt entrante 1 di sèptèmber i tambe e aporte finansiero pa Hulanda, unda anteriormente esaki tabata 20 euro pa dia pa e pashènt, awor aki e ta bira 30 euro pa dia pa e pashènt i e ta konta tambe irespekto si e pashènt ta hospitalisá òf nò. Manera boso sa, anteriormente AZV ta ta apliká e parti ku na momento ku pashènt ta interná den hospital bo ta hañando bo tratamentu, esei ke men tambe ku bo ta hañando tur kuido, inkluyendo e kuminda, e alimentashon ku bo tin ku haña pa bo por rekuperá bo salud. Awor aki esaki ta bira tòg ku nos ta bisa nos ta bai duna e aporte finansiero bèk, eigenlijk un poko manera e tabata ántes na unda ku e pashènt tabata haña esaki no opstante si e ta interná òf no.